Mae'r rôl yn wahanol i be o'n i ddisgwyl, oherwydd dydy o ddim yn mynd i alwadau brys. Da ni hefyd yn gwneud gwahaniaeth mawr yn y cymuned. Da ni hefyd yn codi ymwybyddiaeth peryglon tân. Mae'r pager da ni trwy dydd. Wedyn, mae'r switch off o'r frigad a mae'r job yn dechrau. Mae'r pager yn mynd off a mae'r switch yn troi nôl ar i fod yn Diffoddwyr Tân. Mae Diffoddwyr Tân, system Dyletswydd Rhan Amser, ADS neu Ar Alwad, yn darparu gwasanaeth tân ac argyfwng hanfodol a gwerth chweil ar gyfer ein cymunedau. Maent yn darparu'r gwasanaeth hwn ar sail rhan amser ac yn aml iawn, mae ganddynt swydd llawn amser yn rhywle arall. Fi'n gweithio llawn amser yn yr ysbyty yn Caerdydd. Fel rhai o'r pobl eraill, mae ganddyn ni scaffolders fan hyn. Mae ganddyn ni rhywun arall sy'n gweithio i'r ambulance service. Felly mae ganddyn ni pobl efo sgiliau bywyd gwahanol. My full-time job is a accountant. My employer will let me leave the office if a call comes in. A call out could be anything. It could be a serious call, it could be a not so serious call, but we still got to go there with the same attitude and make sure that we get the job done quickly and efficiently. Mae'n staff yn dod o bob math o gefndiroedd, ac fel cyflogwyr cyfle cyfartal, rydym yn ceisio cynrychioli'r cymunedau rydym yn ei gwasanaethu. Rydym yn croesawu ceisiadau gan grwpiau sydd heb eu cynrychioli yn ddigonol i helpu sicrhau bod ein gweithleoedd mor omrywiol a phosib. Mae pob un o'n Diffoddwyr Tân wedi hyfforddi i safon uchel ac maent yn cynnig gwasanaeth brys hanfodol ar alwad. Mae rhain cynnig gwasanaeth o'r gatre ac eraill o'r gwaith, neu'r ddau, a hynny ar adegau gwahanol o'r dydd drwy gydol yr wythnos a'r penwythnos. A mae hefyd nifer o gyfleoedd ar gael i symud mlaen i swyddi rheoli. Mae rôl y diffoddwr ADS neu Ar Alwad yn golygu mwy na diffodd tanau'n unig. Maent wedi hyfforddi i ddelio gyda phob math o sefyllfaoedd a digwyddiadau, gan gynnwys tanau, digwyddiadau traffig ar y ffordd, delio gyda defnyddiau peryglus a llifogydd, ynghyd ac amddiffyn y gymuned trwy gwblhau gwaith atal tanau hanfodol. Rôl ychwanegol Diffoddwyr Tân Rhan Amser yw wneud lot o waith yn y cymuned i gadw'r cymuned yn saff. Mae rhan fwyaf o'r pobl efo swydd arall, a wedyn ni ar galw. Dydy nifer o bobl ddim yn sylweddoli bod Diffoddwyr Tân ADS neu Ar Alwad yn cael ei talu am ei gwaith, felly wneud swydd wirfoddol mohoni. Mae'n rhaid i chi fyw neu weithio yn ddigon agos at yr orsaf dan rydych chi'n ymgeisio amdani, oddi mewn i bellter teithio penodol. A phan fyddwch ar alwad, bydd yn rhaid i chi aros yn ddigon agos i'r orsaf a chario teclyn galw, a fydd yn eich galw pan fydd angen.